Roze! Roze! To fami ar babwin twa, non? To pe depi taler la, mo pe toultan pe apandan sa tifi la so bretel. To madam kone to la? Hein? Get ki ler inn fini ariv, fini ariv 6h30, depi 4h la to'nn fini travay, to vinn kas poz lor devan laboutik, pe koz ar madam ki pa pou twa. Begonia kone to la? Moun, telefonn Begonia enn kou, dir li so mari pe apandan avek bann tifi ki, kouma dir, li pa pe kone. Eh, pa fer to problem vinn mo problem, bolom, mo pe met mo bigoudi la. Eh, to sove, hein, to sove, Roze, me sove mem. Oh, oh. Qu'est-ce que c'est? Kifer to'nn pous li la, hein, bolom? Non, be, ena soz la, kamion sorbe pe vinn fer delivery la. Be, kan Roze la, li aste tou sorbe la. La, mwa, mo pena enn pou mwa. Oh, oh. To pli pa bon ki zanfan, bolom. Pli pa bon ki zanfan. Be ki mo'nn dir la? Hein? Moun, demin kan sa garson fer livrezon la pase, to kapav pas komann bal diri gro lagrin, silteple? Pa pran ti lagrin, lot fwa to ti pran ti lagrin, be dimoun pa aste. Parski ofet kan to kwi li, ala li vinn patiak. Alberta ki ti dir mwa sa, to kone? Bolom, kan? Kan ki zafer? Non, kan mo'nn demann twa tousala la? Moun, to pa kapav koz koumsa, to fer koumadir tabazi la zis pou twa. Li pa zis pou twa. Ok, to bizin met inpe respe kan to pe koz. To met respe zis kan klian la, la to fer bon figir devan klian. Klian pa konn to vre figir, wi, ki ou le, bonzour. Bonzour, mo pe bizin lanis etwale, silvouple. Lanis etwale, hein, dan kanson. Enn joke, kriye, do. Li dan vitrinn laba, al gete laba, li dan vitrinn. We, apre sa, moun, la mo pe chek karne la, mo'nn trouve to donn sa, to donn kredi Savaranenn. Hein, li'nn pran sis bal diri. Me to bizin cheke si ena stok, moun. To pa kapav nek met dan karne, ki arive? Mo pa'nn trouve lanis etwale. Ou pa'nn trouve lanis etwale? Vre? Me kriye li, kapav li vini. Non? Me ki ou le mo fer si li pa dan vitrinn? Kouma mo pou fer mwa? Ki ou le mo fer? Mo telefonn radio? Mo dir, mo pas enn lanons, avi de resers. Ah, mo lanis etwale inn disparet. Ki mo pou fer? Ki mo pou fer? Me si pena, pena, pran enn lot zafer, met enn lot zepis, mo pa kone mwa. Apre sa, ki mo ti pe dir twa? Mwa, mo konn li, mwa. To bizin konsantre, moun. To pa konsantre, to'nn demann li ki li pou fer sa kantite diri la? Me wi, bolom, mo'nn demann li ki li'nn manze yer, si li'nn begne, si li'nn frot anba so lebra, ki kouler so mayo li'nn mete gramatin. Mo demann li tou sa detayman la, mwa, bolom. Mo mank sa, samem mo ena pou fer. Kifer ti bizin rezinbe la? Kifer? Hein, ki mo'nn dir la? Fouf. Ou pe fer briani? Pena, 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 pena. Ou pe fer briani, pena zepis pou fer briani. Al rod enn lot zepis, fer enn lot zafer. Fer enn rougay sosis, mo ena rougay la. Bolom, to kapav dir mwa kifer nou dan nwar enn kou la? Me kot mo pou kone, mwa mem Bondie lalimier, mwa. Bolom, kan mo ti dir twa al pey kouran, to ti ale? Moun, to bien kone mo pas mo letan dan laboutik. Kiler mo ti pou al pey kouran, mwa? Kiler? Dir mwa kiler? To ena toupe rezinbe. Mo kalkil kote la, hein? Non, sorry, moun. Pardon, moun, mo pou pey kouran, mo pa pou refer. Bolom, to bien kapav pey bil lor My Money. Kifer to pa'nn fer sa? To kapav pey bil. Eh, vremem. Eh, vremem, mo pa'nn pans sa. Atann, mo ouver. Dimoun ki ena latet konkonm koumsa, pa fasil sa, ditou. My Money, pey bil. Pey bil.